A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Dan bermula segala perangai yang baik, yang terpuji itu seperti ikhlas di dalam segala ibadat dan seperti zahid. Peue makna zahid, yakni tiada sangat gemar kepada dunia. Nyan adalah bahagian daripada amal hati. Meunyoe até geutanyoe zahid, berarti lé geutanyoe hana that ingat teuh untuk penting kehidupan duniawi, dan nyan adalah bahagian daripada salah saboh doa yang selalu tabaca lé geutanyoe tieb-tieb lheueh tameuteraweh, "Wa fid dunya zahidin." Ya Allah, neupeurôh lôn, neupeujeuet lôn udeb dalam dunia nyoe sibagai ureuëng nyang zahid. Peue makna zahid? Bék galak that até lôn, ya Allah, keupada dunia. Pakon han geubi galak that keu dunia? Ureuëng nyang galak keu dunia, ujong-ujong jih panyang cita-cita, panyang angan-angan. Geutanyoe le that tameulumpoe keu asoe donya nyoe, nyan geukheun tulul amal. Meunyoe bak geutanyoe ka teujadi tulul amal, maka malas beuribadat. Meunyoe geutanyoe panyang that angan-angan, tuwoe geutanyoe keupada akhirat. Dan beurangkasoe mantong nyang galak that deungon peukara duniawi, beurarti lé geutanyoe akan teujadi keubalikan daripada tujuan udeb dalam donya. Tujuan udeb dalam donya kon jak mita donya. Pakon? Kareuna geupeuna tanyoe lé Allah kon untuk donya. Peue cit geupeulahé tanyoe dalam donya nyoe lé Allah? Untuk geuyue beurlomba keupada akhirat. Udeb kon sigoe, dua goe. Udeb i donya nyoe lagée udeb nyoe, óh lheueh nyan udeb sigoe treuk hana maté-maté lé lagée udeb uroe nyoe. Udeb uroe nyoe meurumpok ngon maté, udeb lheueh maté hana maté lé seulama-lamanya. Udeb uroe nyoe untuk tapula putra nyang galak geutanyoe. Udeb sigoe treuk akan tapot keuhasilan ataupun akan tanikmati lé geutanyoe putra nyang tapula uroe nyoe. Ha, makanya, watée geubaca doa lé Teungku Imum ataupun lé bileue seulama lé geutanyoe dalam buleuen Ramadhan nyoe, watée geukheun wa fid dunya zahidin, beuteubayang geutanyoe tapujoe droe bak Allah. Ya Allah, neupeubuta mata lôn. Ya Allah, neupeubuta punyueng lôn. Ya Allah, neupeubuta peurasaan lôn untuk galak keu donya. Artinya, donya nyoe lagée na droe ya ju. Peue tra nyang meurumpok nyan tacok, asai haleue ka jeuet nyan keu geutanyoe. Ha, kareuna meunoe, ha, geupeurunoe tanyoe lé Rasulullah adalah zahid. Geupeurunoe tanyoe dalam donya nyoe lé Rasulullah adalah sebagai manusia yang wara, qanaah. Zahid, wara, qanaah. Meunyoe bahasa ureuëng jameun geupeugah kaya até, hana kaya hareuta, bék i keudeh. Meunyoe tanyoe ka kaya até, nyan hana lé tajak pike that deungon ata nyang leubeh. Teutapi meunyoe ureuëng hana kaya até, nyan adak beurangkaban le hareuta geubri lé Allah, teutab geupeugah han seb. Gadôh geupeugah-peugah droe geuh gasien. Pakon gasien? Karena tidak pernah merasa cukup dengan hal duniawi. Karena doa, Nyang tabaca bunoe, teumasok bunoe na takheun mubacut. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, bék neubri keu lôn ileumé nyang hana manfaat. Kiban ileumé nyang hana manfaat? Ileumé teuna bak geutanyoe, tapi beuramal hana. Wa amalin la yurfa. Ya Allah, lôn meulindong bak Droen bék sampai amai nyang lôn peubuet hana teurimong. Wa du'ain la yusma, bék sampai doa lôn hana neudeungoe, ya Allah. Óh lheueh nyan tapeugah lom, wa qalbin la yakhsya. Ya Allah, lôn meulindong bak Droen daripada até lôn nyang han item khusyuk. Peue teuma makna han item khusyuk? Han item taát keu Allah. Han item meureundah diri. Até nyang tidak pernah peduli dengan ketentuan Allah, nyan até nyan até nyang jahat. Nyoe tanyoe teungoh tabeuet kiban cara até tanyoe bék lagée nyan. Tauseuha bacut-bacut, ubé-bé mampu teuh, tatapih-tapih, tapeugadôh-peugadôh. Wa qalbin la yakhsya, wa nafsin la tusyba. Ya Allah, lôn meulindong bak Droen daripada nafsu nyang han trawa-trawa. Wa nafsin la tusyba, wa ainin la tudma. Lôn meulindong bak Droen, ya Allah, bék sampai mata lôn mata nyang ceukang daripada meungingat di ateueh desya-desya. Bék sampai mata lôn nyoe, ya Allah, mata nyang kreueh daripada ie mata. Bék neupeukreueh mata lôn, ya Allah. Watée lôn ingat keu desya, beuitem ro ie mata nyan. Pakon kreueh that mata han item klik? Kareuna kreueh até. Meunyoe até ka leumiek, nyan mata nyan leumiek keudroe. Ha, kareuna tanyoe taneuk paksa droe teupeue taklik kan? Teungoh tajak-jak, teungoh tameukhém-khém, teungoh taduek-duek nyan taneuk klik langsong ék jeuet. Ha. Ijih klik óh watée leumoh até. Watée até tanyoe ka weueh, watée até geutanyoe ka meurasa peue nan hana soe peuduli, ataupun ada sesuatu kekurangan yang menyayat hati teuh. Nyang jeuet keu susah baten, nyan ie mata nyan ilée keudroe. Teutapi meunyoe ureuëng kreueh até, beurangkasoe maté geuh han geuklik. Pakon hana geuklik? Kareuna buta mata geuh, mata geuh nyan ka hana udeb lé. Pakon hana udeb mata? Sehingga tanyoe taingat keu desya han teumo, taingat keu neuraka han teuklik, sapeue tanyoe hana tapeureumeun? Kareuna até geutanyoe ka kreueh. Jadi meulindong bak Allah, "Ya Allah, bék sampai neubri até keu lôn, até nyang hana teumakot isapeue." Nyan makna di antara laén adalah tanyoe beuzahid deungon peukara duniawi. Kareuna geupeugah lé Saidina Ali meunoe, udeb lam donya nyoe, yaumul hadza fa inna hadzal yaum yaumul amal wala hisab. Kita hidup pada masa sekarang ini, kita hidup di dunia ini adalah satu kehidupan yang dibutuhkan pekerjaan. Wala hisabin, hari ini tidak ada perhitungan. Peubuet ju putra nyang galak, tajak ho nyang roh, tapajoh putra nyang lôt. Tajak ho nyang seunang, tapajoh putra nyang hawa. Pajoh ju. Hana soe keuneuk hitong, hana soe keuneuk jak uroh geutanyoe, ha. Soe jak uroh geutanyoe, gob na buet droe. Hana masalah. Teutapi Saidina Ali ka lheueh geupeugah, udeb uroe nyoe udeb untuk takeurija. Putra udeb keurija nyang beutathée droe geutanyoe bak saboh watée singoh geutanyoe akan geuhitong lé Allah. Putra nyang takeurija uroe nyoe, putra nyang tapeubuet uroe nyoe, ata nyan meuurusan deungon atoran Allah. Hana seuleusai inoe donya, akan geuseuleusaikan lé Allah Taala uroe kiamat. Berbeda, wa yaumun ghada, sedangkan hari esok, toh nyang geumaksud hari esok, hari pembalasan, hari kiamat. Wa yaumun ghada, yaumun hisab la amal. Nanti pada suatu ketika, kalau kiamat sudah tegak, kalau kiamat sudah terjadi, maka tinggallah engkau menghitung jari apa yang telah engkau kerjakan, dan di sana tidak ada lagi pekerjaan. Meunyeusal treuk, meutaklik treuk, meutamong treuk, tapeugah nyoe, tapeugah jih, man ék na yum ie mata tanyoe uroe kiamat, uroe nyoe ka lheueh geujaweueb lé Allah dalam Al-Qur'an, "Wattaqu yauman la yanfa'u nadimin." Takuti olehmu, wahai orang yang beriman, beuyo gata, hai manusia, keupada saboh uroe nyang uroe nyan hana lé peunyesalan. Adak taklik ie mata darah, teutab keumaafan Allah hana geubri lé bak watée nyan. Nyan. Seulanjutnya, nyang gét, sifeuet até nyang gét adalah sifeuet wara. Kiban wara, meninggalkan segala yang haram dan segala yang syubhat. Nyan sifeuet gét. Nyang geuyue peuhadir dalam até tanyoe, tanyoe geuyue useuha até geutanyoe beuwara. Wara, meunyoe bahasa trok, wara. Peue makna wara? Kita tidak loba dengan yang haram. Jangankan yang haram, yang syubhat pih han tatueng geutanyoe. Meunyoe zahid, geutanyoe tapeuseb-peuseb. Meunyoe qanaah leubeh bak ata keupeurluan droe, nyan tajok keu gob. Meunyoe wara, lé geutanyoe nyang tamita ata nyang haleue. Meunyoe ata nyang hareuem, bék rôh geutanyoe. Bék ilée tapeugah ata nyang hareuem, ata nyang syubhat han tatueng lé geutanyoe. Toh cuntoh ata syubhat. Ha, meuteukedi inoe gampông tanyoe kan, daerah geutanyoe inoe. Ha, kaméng ah na po. Ha, teutangieng talét inan lam lampôh dayah iplueng joh hôi, hôi galak keudroe. Ha, mana lôn peugah bak awak nyoe sigoe-goe, meunyoe na watée keuh, meunyoe sehat keuh, kacok kaméng, kaméng ka deuh u kantô polisi siat. Keupeue lé yue mé u kantô polisi? Sayang ku. Sayang lôn keu po. Kalau ilanya po kaméng, karena sayang lôn keu po kaméng. Nyai wé-wé kaméng mantong nyan, nyang taneuk peugah pu syubhat ah. Kiban makna syubhat? Kaméng lam gampông hi-hi weue tan meusaboh. Nyoe ka hék teutabé meusidroe hana weue kaméng. Mana kaméng nyang teuitoh nyang ka itoh ju jih. Keuneulheueh buet óh watée treb-treb geutanyoe hana taurôh hareuta teuh, meutapeugah treuk hi ata geutanyoe. Lagée boh iték lam blang luwah. Na ureuëng geupeurara iték, meuitoh treuk boh. Óh watée musém itoh boh nyan iték nyan itoh ju. Lam bak teumpat nyan lam lampôh nyan iték tanyoe na, iték gob na. Man bak boh iték ka hana nan kah? Na até itoh boh meuseu na ni du kacok. Ha, berarti meunyoe iték du kacok nyan até iteubiet boh meucab ju du kacok. Ha, meuri meu-ôk ju boh iték nyan. Hi geutanyoe. Hana cap inan. Óh watée tangieng lé geutanyoe, sang hi boh iték geutanyoe, i gob pih ngieng hi boh iték jih. Nyan geukheun syubhat. Man meunyoe ata nyang syubhat nyan pakiban ngat leubeh seulamat? Leubeh seulamat geutanyoe beuwara. Kiban wara nyan? Wara geuyue cok ihtiyat. "Idza ta'arada halal wal haram," neupeugah lé Imam Syafi'i, "quddimatil haram li'annahu ahwat." Meunyoe bak saboh beunda nyang bak beunda nyan na haleue, bak saboh beunda nyan na hareuem. Artinya, pada satu jenis benda, di situ bisa dikategorikan halal dan nyang saboh sagoe treuk bisa dikatakan haram. Haleue meunyoe takira ata geutanyoe, hareuem meunyoe ata gob. Bak ata nyan na hi ata geutanyoe, bak ata nyan na hi ata gob, nyan geukheun syubhat. Ngat leubeh seulamat bagi bék cok. Meunyoe kheun Imam Syafi'i, "Quddimatil haram." Takira ka hareuem ju keudeh. Keupeue takira ka hareuem? "Li'annahu ahwat." Karena tacok hareuem nyan leubeh seulamat geutanyoe daripada ata nyang hana beutôi. Boh iték itoh ateueng-ateueng. Nyang bak ateueng neuheun nyan, inan na iték tanyoe, inan na iték gob. Itoh treuk boh iték ateueng-ateueng. Soe po boh? Boh ateueng. Nyan nyang beutôi. Ha, kan boh iték nyang boh ateueng. Soe po po? Kon po ateueng neuheun. Gian neuheun ka sagai na iték geutan. Man kiban seucara ngat seulamat, tapeugah meunyo ka tacok lé geutanyoe. Pengumuman-pengumuman jak u meulasah jak peugah pengumuman. Saboh bak iték nyan geupeugah pengumuman. Ataupun yue peugah sahabat barangkasoe, pengumuman-pengumuman na keurumpok boh iték saboh ateueh neuheun, hi boh iték lôn. Soe barangkasoe nyang neukira boh iték droeneuh meurumpok ngon lôn. Nyang beutôi pakriban? Lagée nyan, lakée idhin bak ureuëng laén. Ha, geutanyoe meuseuti udeb lagée lam gampông uroe nyoe, dum geutanyoe ata syubhat. Nan toh syubhat. Tapula bak mamplam, tawoe binéh pageue. Ah, nyoe lampôh tanyoe, nyoe lampôh gob, nyoe pageue. Tapula bak mamplam tanyoe, nyoe pat lam lampôh droe, teutapi toe binéh pageue. Siblaih cabeueng bak mamplam tanyoe lam lampôh gob. Tapula blah lampôh droe teuh, tapi cabeueng mamplam tanyoe ijak lam lampôh gob. Nyan boh mamplam nyang na bak cabeueng blah gob, nyan ata gob. Teumasok meuhi na ata gob, ada ata blah droe teuh. Pakon? Nyan bak mamplam, nyan bak mamplam syarikat. Hai boh peue meusyarikat ilôn kupula lam lampôh droe ku, meunyoe neupula lam lampôh droe pakon cabeueng ijak lam lampôh gob. Hai nan mantong bak mamplam kiban tayue wét. Ék jeuet tabasiet. Nyoe kupeugah bak kah beuseumatéh meuhana kukoh, nyoe bék kajak-jak lam lampôh gob. Hana tadong peugah ngu. Mangkiban seucara nyang ka ijak lam lampôh gob, meunyoe teukeudi cabeueng mamplam tanyoe ka itamong lam lampôh gob, nyan sama deungon ukeue mamplam tanyoe ka ijak lam lampôh gob. Han neupatéh neucikueh. Man ék nyoe meunan nyoe, ijih cabeueng kayée iseutôt ukeue. Awai ijak ukeue dudoe barô ijak cabeueng. Soe peugah bak droeneuh biya? Hai lôn baca lam kitab. Mangka teuntée beutôi, mangka dang sikon. Kiban taneuk ngieng lam tanoh, pat kaca pembesar nyang lewat tanoh. Neujak bak awak dinas pertanian. Neujak tanyong kiban cara boh japukon kiban cara boh baja bak kayée. Iwasiet lé awak nyang yue boh baja, meunyoe droen ka neuboh baja bak kayée, nyan bék neuboh bak peureudée, maté. Pat si neuboh? Neukalon bak ujong cabeueng. Ka nyang meunan jipeugah? Nyoe. Na sikula ureuëng droen ka? Hai adak bangai-bangai teutat nyan ka tadong. Nyan, nyan iyue kalon bak ujong cabeueng, kira-kira intang teuh iduek ujong cabeueng, meusé intang nyoe iduek ujong cabeueng. Nyan iyue boh baja intang nyoe. Pakon beutimang ngon ujong cabeueng? Kareuna inoe iduek ujong ukeue. Meunyoe cabeueng tanyoe na lam lampôh gob, berarti ukeue ka ijak lam lampôh gob. Meunyoe ka ijak ukeue lam lampôh gob, nyan ie nyang na lam lampôh gob, ata gob. Berarti bak kayée tanyoe ka icuma-cuma. Tacok boh mamplam nyan lé geutanyoe tabloe ubat ma teuh, ka tapeudarah, darah mak, darah syubhat. Imak tanyoe beureuji geuilah daya bék na ata nyang salah lam tuboh tanyoe, óh watée ka rayeuk tanyoe, ka tajok ata hana gét keu ureuëng chik teuh. Man cara ngat gét, ngat jeuet kiban, bék tameupakeng. Cara ngat haleue tameuridha-ridha, bék gadoh tameudawa. Cabeueng mamplam tanyoe na lam lampôh gob, cabeueng rambot gob na lam lampôh geutanyoe, tameujeuet-jeuet ju keudeh. Kiban makna tameujeuet-jeuet? Tameupeugah-peugah, "Hai, neupeumaáh beuh. Ka leupah lôn pula, bak mamplam lôn, cabeueng mamplam lôn ka ijak lam lampôh droeneuh. Cabeueng rambot droeneuh pih ka na lam lampôh lôn. Idroen bék neupeudesya lôn, ilôn pih hana kupeudesya droeneuh." Nyan meunyoe ka tameuridha-ridha, nyan beurati ka meuáh bak Allah. Beurati barô ridha pajan, óh watée geutanyoe hana tameupaki dalam masa udeb lam donya. Teuma meunyoe teukeudi tieb uroe lé geutanyoe dawa, gara-gara iték tamong lam lampôh tanyoe, nan mantong iték. Boh pané na lampu mirah lé bak iték, silap. Ha, kan hanjeuet tapeugah lé geutanyoe, hai. Nyoe ka kupeulheueh, tapi ka wék-wék lam lampôh droe teuh mantong na ka deungoe. Meunyoe hana kuthi keuh. Alah hana iseuôt, gét. Alah hana iseuôt, ha? Iték droeneuh ijak lam lampôh gob. Iték gob ijak lam lampôh droeneuh, nyan mandua pancuri. Soe tanggong jaweueb? Droeneuh. Maséng-maséng tanggong jaweueb hareuta droe. Man pakon pancuri iték lom? Iték droeneuh itamong lam lampôh gob, ijak drop caguk lam lampôh gob. Ijak drop glang lam lampôh gob, neupeuleueh manok, i manok iwét-wét ban saboh nyan. Itamong lam lampôh ureuëng nyoe, itamong lam lampôh ureuëng jéh, ikireueh hintang nyoe, ikireueh hintang jéh. Meuipajoh treuk glang rata sagoe. Nyan manok droen pancuri, pancuri peue, pancuri glang. Taseuôt lé geutanyoe, "Oh, ku kiban huköm. Mutong tadeungoe tan trok bak glang kana poi. Glang imé lam tanoh kana ata Allah Taala." Meugeutanyoe bak ata Allah Taala. Ijih binatang seubot huköm bak ata nyang hana soe peulihara, nyan geupeuseubot pat iduek binatang meutuwah nyan. Lam lampôh lôn, nyan glang nyang na lam lampôh lôn, nyan glang lôn, walaupun lôn hana kupeugöt weue. Kiban tapeugöt weue glang memang. Hah? Nyan glang lam lampôh lôn, nyan glang lôn. Meunyoe ijak iték droen manok droen ijak pajoh, nyan berarti manok droen pancuri glang. Uroe nyoe hana huköm. Teungoh uroe kiamat. Na glang meurabôh umpang teubahu teuh. Untuk peuék keudeh jak timang. Man ék glang ék jeuet keu masalah. Meumasalah deungoe, kiban hana masalah. Glang geupeugöt lé Allah Taala geukeubah lam tanoh, keupeue geupeuna glang nyan? Antara hikmah na binatang nyan lam tanoh, göt tanoh. Iji tugaih glang ipajoh racôn nyang jeuet keu han göt bak kayèe gob. Nyan keuh nyan faedah glang. Soe peugah meunan? Agen tanoh. Óh watèe ipeutaba tanoh, takrif göt tanoh ngon hana göt, ngon ék glang. Na ureuëng nyang peutaba lampôh baroesa keu lôn. Abiya neubloe keu di lampôh nyan. Hana péng. Göt tanoh nyan. Nyan meunyo teukeudeh hana neucok sang rugoe. Pat tateupeue göt tanoh, nyan bebe ék glang. Berarti óh watèe ipeugah bebe nan ék glang, nyan tanda göt tanoh. Dan ureuëng nyang jak mita-mita lampôh, geujak ngieng ék glang. Man meunyo glang ka hana lé ipajoh lé manok, nyan tanggong jaweueb manok meutuwah nyan. Soe bak soe geupeutanggung jaweueb lé Allah? Bak po manok. Cangguek nyang na lam lampôh gob, nyan cangguek gob. Soe po cangguek? Cangguek ureuëng po tanoh, ureuëng po lampôh. Ngat jeuet, ngat haleue meunyo ipajoh lé iték lé manok tanyoe, watèe tapeuleueh beungoh tapeugah. Nyan bèk kacok-cok cangguek lam lampôh gob. Nyan sira tabuka, sira tabuka geureupôh tapeugah, "Nyoe boh ka jak nyang mita raseuki kah." Nyan bèk kadrop-drop cangguek lam lampôh gob, nyang meureumpok cangguek lam lampôh gob, kadrit, kadit ramé-ramé beu iplu lam lampôh droe teuh. Ék tatu'oh peugah. Han, nyang gohlom na ureuëng nyang jeuet peugah ata nyan. Jadi cara ngat leubeh aman geutanyoe, bèk tameudawa-dawa, bèk tameupaké-paké sabe syedara. Wara', tidak mau mengambil yang haram dan tidak mau mengambil yang syubhat. Ateueh nama hareuem bèk roh geutanyoe meudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeuroh lôn ureuëng nyang wara', neupeujeuet até lôn até nyang sép deungon ata nyang haleue, ya Allah. Bèk neupeuroh lôn ureuëng nyang galak keupada ata nyang hana neugalak lé Droeneuh." Nyan meunan. Oh lheueh nyan lom, di antara sifeuet até nyang göt, sifeuet até nyang teupuji adalah sabar. Selanjutnya syukur. Nyan mandum ata nyang tapeugah nyan na dalam doa, até lheueh tateumanyong taraweh. Meunyoe geutanyoe hana tatu'oh meudoa keudroe, hana tatu'oh kheun, hana tatu'oh boh arti, kheun amin beu ikhlas-ikhlas. Wa fid dunya zahidin, wa fil akhirati raghibin, wa bil qada'i radin, wa lin ni'ma'i syakirin, wa 'alal bala'i sabirin. Nyan mandum kon ata bak babah. Imeudoa lé babah beuphaedah keu até. Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng nyang syukur di ateueh nikmat Droeneuh. Bèk teukabô lôn, ya Allah, bèk kriet lôn deungon nikmat nyang ka neujok lé Droeneuh. Wa 'alal bala'i sabirin, di ateueh cobaan apapun nyang ka neubri dalam udeb lôn, ya Allah, neupeujeuet lôn, ya Allah Taala, ureuëng nyang sabar. Beuék lôn teurimong, ya Allah Taala, keuputosan Droeneuh. Man kiban cara ngon ék tateurimong? Awai na kalimat akhirat ilée, "Wa fil akhirati raghibin." Ya Allah, teuntang masalah peukara akhirat, neupuroh lôn, ya Allah, ureuëng nyang mencintai, nyang gemar deungon urusan. Oh, lagée beungoh nyoe, lagée tajak-jak lawét nyoe beungoh. Teungeut tho nyang han teungeut ilée museb dan teungeut teuh. Tapeutheun, adak peudeh mata tateubiet cit. Hék-hék keudeh, leumoh-leumoh keudeh. Han, adak beurangkaban lé geutanyoe tateubiet tajak bak jamaah. Pakon? Demi akhirat teuh. Man cara ngon ék tajak ngon bék na keuluh kesah bagi. Neupeujeuet lôn, ya Allah Taala, ureuëng nyang saba. Wa bil qada'i radin. Tanyoe tajak beuet, tanyoe tajak jamaah, tanyoe tawirid, tanyoe tameuratéb. Soe po peurintah nyan? Peurintah Allah. Ngon ék tapeubuet bagi, tapeugah bak Allah, "Wa bil qada'i radin." Ya Allah, di ateueh peue mantong nyang ka jeuet keupada huköm Droeneuh, nyang neuyue peubuet bak lôn, radin. Neupuroh lôn, ya Allah, orang yang meridai dengan perintah Droeneuh. Ya, meunan. Wa 'alal bala'i sabirin, wa tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin. Ya Allah, neupiléh lôn salah sidroe daripada hamba Droeneuh, umat Nabi Muhammad, nyang singoh bak uroe kiamat neupeunikmat lôn, ya Allah, beuroh lôn salah sidroe ureuëng nyang dong iyup beundera Nabi Muhammad. Man ék roh geutanyoe, nyang ka teumeuseulaweuet beuyakin-yakin. Bék 'oh watée teuseulaweuet, seulaweuet bak taraweh lagée manok keunong taun. Idroe ku cukôp glak aku ku. Kan kupeugah droe ku jeumot that, hom berigen ku aju. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Lam punggong idéh su. Sallallahu alaihi wasallam. Lagée ureuëng keunong taun. Pakon han tameusu ju beugét bacut. Sallallahu alaihi wasallam. Lam doa siat treuk tapeugah, "Ya Allah, neupeudong lôn iyup beundera Nabi Droeneuh." Até meuseulaweuet nyang igoe su. Nyan hai cai. Teudeugedi ka geumeudoa lé ureuëng meudoa nyang lé Teungku Imum ataupun lé bileuk. Ha, ka geukheun. Wa 'alal bala'i sabirin wa tahta liwa'i sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bunoe teumeuseulaweuet teuh meuyakin teuh dah. Takheun treuk, amin. Geuseuôt lé malaikat hana roh kah. Bék tameualasan hai. Ha, peue tameualasan that ilée ngon ata nyang geuyue lé Allah. Apalagi nyang seulaweuet nyan sigoe. Nan deungoe ceurita ureuëng droeneuh, 'oh watée beurojik, 'oh watée jameun Nabi geu-Isra Mi'raj, bak malam 27 Rajab, watée Nabi ka meurumpok deungon Allah, Allah geuteumanyong bak Nabi Muhammad. Nan deungoe ceurita, eh? Nan deungoe kah? Oh, hana peugah lé ka deungoe tujoh. Ha, wallahu a'lam. Ha, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Quran malam, baca Quran.